Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Hambai, tini bai 4 Foundation Day, tini bai 4 bosor wngkha, chini Bubagrani twi dulmung bai, chini YTF achaimani sal. Abono rwksawi chwng tini o jaga flag hoisting khailaikha, oro manjak phaikha chini Minister Sir Biswaketu, tei oro manjak phaikha chini EM Sir Rabindra Debbarma, oro tei manjak phaikha chini Block President Sir Nirmal Debbarma, aboni logi logi Tripura TWF ni General Secretary chini Madam Shibanjali bo manjakkha, tei joto oro chini YTF warrior tei TWF Tipra Motha chwng pal baksa kheno chwng oro tini flag hoisting khlaijakha. Je central ni dagimung obaino. Tei aboni logi logi chwng tini phungo ba thasingo chwng chini oro Dongor hospital bo thangwi chini sak hamya rokno bo chwng thangwi phol phokra rok bo distribute khaikha. Tei aroni staff rokno bo chwng misti rok distribute khaikha bo hai ta. Chwng tini YTF Foundation Day o tamo sikla rokno tamo kok kwchang nung tongnai? Bo ba hai khe tong hwnkhe chwng thansa o tongo, bo ba hai khe tongnai nung kisa kok kwchang. Kok khe abono kwchangna muchungo, sikla rokno chini YTF rokno chwng obono kwchangna muchungo Bubagrani logi phaidi, thansani lamao phaidi. Aboni bagwino tabuk Bubagrani logi phaiya koi thansani logi phai chwng bwskango kaham kwrak khe dophani bagwi samung khainani bagwi ang oboni bagwino chini YTF rokno omo hai khe kok kwchangna muchungo.